Удмурт кырӟанэн капчи мылкыдын но кузь, паськыт но ӵошкыт улон сюрес сӥзён кырӟанэн пумитазы Лудорвай музейын ужасьёс егит кузпалъёсты. Озьы кулэ. Вашкалаосмы шуо вылэм: куинь нунал шудэм сюан куинь ар ӵоже тодэ ваёнъёсын мед улоз. Нош ми малпаськом, куинь ар со туж ӧжыт. Кызьы вунэтод егитъёслэсь тангыран семья гур кылдытэмзэс? Пётр Пушкинлэсь нырысетӥ семья ужын пӧсям ву кисьтэмзэ уд вунэты. Вань мылкыдзэ сётыса сьӧд галоша сярысь кырӟанзэ но. Но Лудорвайын удмурт сюан ортчытон со огшоры гультыръяськон ӧвӧл. Со егит кузпалъёслэсь азьпала улонзэс вашкала йылолъёс пыр бакель карон луэ. Со ик вань йылол сямъёсъя Настяез дӥсян, сиён-сямлэсь яркыт пужыос сьӧры ватон, бӧрысь куала кузёен тодматскон, пӧраськыны быгатэмзэ возьматон. Соин но, дыр, Настямы шуак луиз, кыӵе нимын табере сюжетъёс улэ гожтӥськоз юанлэсь. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев. Ой, ой, сураськи ни мон тани. Ну, табере мон Анастасия Пушкина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анастасия Тутаева иворъёслы рос-прос тыро-пыдо сюжетъёс дасям сяна, «Огыр-бугыр» программалэн но одӥгез авторез луэ. Но ӵем дыръя валамон кадр сьӧрын. Туннэ тани ӧвӧл, со валтӥсь герой интыын. Кепырасько, сямыя мон кепырась бере, туж кепырасько, но асме возьматыны вырисько, картэ бере сыӵе табере йӧно, уа. Нош картэз зэм но йӧно. Кин быгатысал, быдэс шаермы тыр радио пыр нылашлы «Мыным бызёд-а?» юан сётыны. Нош со шап озьы ик вал. Вероника Ваулина «Эктоника» программаын эфирын, Настя куно, нош Пётр Пушкин телефон пыр меӵак эфирын. И со сыӵе луиз шуак, и Настялы но со луиз шуак, анай-атайёссы кылзӥсько вал со радиоез, и эфир бере соослэн сыӵе вал, звонить каро, эмоциос: «Настя, тон бызиськод-а, мар-а, Настя, бызиськод-а, мар-а?» Мон ӧй вера, уг тодӥськы ай. И сыӵе вал, зэм но луиз шуак соослэн, и мон малпасько, озьы ик кулэ луыны, и шуд но яратон, быдэс улон озьы мед луозы. Озьы ик мед луоз, но егит кузпалэз, быдэс шаермылы тодмо радиоведущиез, «Эктоника» радиопрограммаын «Радиомания» фестивальын зарни микрофон утэм адямиез ми кема гинэ асьме микрофон азямы кыскыны вырим. Мон учки со шоры, мынам малы ке но йырам сыӵе, кызьы шуо, тани ӵучез переклинило, и мон сразу малпай: та луоз мынам кышное. Кышноен, пе, ужаны одӥг интыын. Мар шуод, сюанлэн аслаз катъёсыз. Нош ми, оло нош, кулэтэм юанъёсын ёртӥськом. Но ватсаны вань на. Пушкинъёс «Мынам Удмуртиын» кылдэм яке ӵош ужась паръёслэсь лыдзэс будэтӥзы. Соос телерадиокомпаниын ужась куатетӥ кузпалъёс луизы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Коньдон тырини. Кытын, ай на, адӟи на коньдондэ, ойдо. О, собере.